Ekber Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشكو برا البراهية هي مشخد تعالى أوى رب العالمين مو دي بابت مو كسكارت مو هر كسك حق السر ما هبيت أم دعاء بكي يا ربي تهم يا شهل رحمة حسب بكي يا ربي جيانك خوش وراحت وبخت وارد في دنيا دا برسقي هم يا بكي يا ربي بلا ونخوشي ومصيبة أشركوان دير بيقي يا ربي نساخت ما سلامتي بوان فريكي يا ربي مريت ما رحمة بي بي يا ربي أو كسك ريل بر برزة بوينور شوية ريكا قلناها دا يا ربي تبزفرين بس الريكا حقيقي شريكا قلناها دير بيخه يا ربي أو كسي دير كفتي يا ربي تنزيق بكي يا ربي بخاطرنا وتيت پیروز مبارك امنه يا خو خوش يا خو راحت يا خو الهمي جهان بدار جب تایبت كردستان دا يا ربي تو مبكي برايت ايك برايت ايمانك وام الدنيا دا قيامت دا مفاجئ ببيني قالي خشكو برا خطبادي دا وقت ما بحثي سيرتها پیغمبري كر عليه الصلاة والسلام وما بحثي وحي كر كو دست بكر بو پیغمبري عليه الصلاة والسلام نازل ببيتن سي سالت اولی پیغمبری علیه الصلاة والسلام دعوا خواب نهینی و شارتی بسری اتکر الگل او کسید باوریاوی پیت هات و دزانی کو اف مروفه دی قناعت اینن خود گهان دوان مروفه کو هول بدتن اسلام نشاب دتن و وحی نشاب دتن و امر خود تعالى وقت بويهات يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. تعالى فأمر لي كر كدس بك وصبري وتحمل السرفي ريكي بك. جبر هندي توي مرحلة دا. Geleka veşartî bû. Yanî ew kesê îmanê t'îna wextê diviya nivêjê biken wekî me hosa nedihatine mizgefta û cihê berfireh û êmnahî û xweşî çûne nav şîv û nihalê t'rexûdûrê t'Mekkehê kes wana nebînîtin da nivêjê t'xwe bikin. Heta carekê Se'd ibn Ebî Weqqas hêşta cihêl bû, ji nî îman îna bû, çûbûn ew û hindek hevalê t'xwe ji bajêrî derketibûn, çûbûne çîvekê de nivêja xwe li wêrê dikir. Hindek kafir wê rêkê re hatin, dîtin, gotê eve hîn çi dikin? Û bû şere devit ma beyna wan de. Îna Se'd ibn Ebî Weqqas hestiyekê, hêştirekê li wêrê bû, rakir li serê evê dîtin re hindê qese gotinê, serê wî şikand. Ji ber hindê Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjît, Ewwelu demin hurîqe fil îslam, Ew xîn bû ewa Se'd ibn Ebî Weqqas ser xatira Xwedê Teala çi ku êdî axiftinê di kufr û tişt gotin ewî ew hestî li serê wî da. Yanî hemî tiştê veşartî bû heta Xwedê Teala yanî heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê hêdî hêdî xasen wextê ev hadîse çêbûy zanî êdî xaniyê wî mala wî cihê wî neyê emîn e ku xelk evê îmanê tînî dibihêtin Qesta wê rê bike da eziyet negehiştê. Ji ber hindê îxtiyara dar El Erqem ibn Ebîl Erqem El Mexzûmî hilbijart, mala wî rexê Mekkeyê bû, gotî ew emîntir e û edawetek mabeyna Benî Haşim û Mexzûmî ya hebû ya kevin. Vêca kes tesewir nedikir ku Pêxember aleyhîsselatu weselam dê berê bisilmana dete wê malê, yanî nedikete ser hizra kafira. Yanî Pêxemberî aleyhîsselatu weselam tişt bi kûreyî nedikirin. Hemî tişt aqlê xwe dida şolî, hizra xwe tê de dikir, çi rêk baştirîn rêk e, bi çi uslûb dê baştirîn rêk bîtin ku ew kesê di îman pê înay bi hêne parastin, pêxemberî we dikir. Ji ber hindê ji mala xwe bire wêrê û di wê malê de jî her ew hilbijart çi ku wekî me gotî ew hinde eger hebûn ya rexê bajêrî bû, kes wêrê re re netat û neçû, kesê dîtir nebû El Erqem li gel xwe di malê de. Û her hosa wek binemal du binemalên muşahenat û xîndariya hey yanî kes wê tesewirê nekir ku pêxember dê berê bisilmana de tewêrê aha ji ber hindê îxtiyara wê dê kir. Heta Xwedê Teala emrê pêxemberî kirî yanî tu wan sê sala de ew kesê îman înan bîr û bawer înan dîn hatine terbiyetdan hatine esasekê qayim bi wan çêbû eqîde û bîr û bawerê rast û dirist bi wan çêbû îbadeteka Qayim bo xwe dikir, exlaq û rewişt û edebek bo xwe hilbijart ji vê Quranê fêl bûnê, bo egerê hindî ku Xwedê Teala wextê dît ev komelgehe ya berhev e ku bi şê di barê vê de'wê raket, Xwedê Teala emrê pêxemberî kir eleyhîsselatu wesselam, gotê, Fela ted'u me'allahi ilahen axer fetekûne minel mu'ezzebîn wenzir eşîretekel eqrebîn. Wexfid cenaheke limen ittebe'eke minel mu'minîn fein asawke fequl innî berî'un mimma te'melûn. Xwedê Teala emrê pêxemberî kir eleyhîsselatu wesselam, êdî na çêbîtin însanê îmandar şirîka û hevala bi Xwedê Teala çêketin û ya Muhammed wenzir eşîretekel eqrebîn yanî dest pê ke berî hemya bi ew kesê nêzîktirîn kes bû te aha bi wan mirova dest pê bike û ew kesê îmanê bi te înay Yê bi rehm û dilûvan belgel, yê nerm û helîm belgel û ew kesê îman bi te neînay, bêjê ez ê berî ê min ji ew rêka hîn tê de çin, min ew karê Xwedê Teala ez teklîf kirîm, ez pê rabûm. Ji ber hindê Ibn Ebbas dibêjît wextê Xwedê Teala ev ayete nazil kirî, Wenzir eşîretekel eqrebîn, Pêxember eleyhîsselatu wesselam di wê rojê de çû ser çiyayê Sefa. Ew ê çûye hecê, dizanî Sefa û Merwa yanî ne hindê mezin e, Çiyayê Safayê girek e yê hindav Mekkehê, hindav Ke'bê. Îna Pêxember eleyhîsselatu wesselam çû ser wêrê û gazî kire binemal binemalê Qureyşê ya Benî Fehr ya Benî Adî ya Benî Haşim binemal binemal heta xelkî hemiya heta ijtema'u hemî kom bûn fece'ale reculu iz lem yestati' en yexruc ersele rasulen liyenzur ma huwe. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam wextê gazî kirî Xelk adeten heke gaziyek hebît menayê tiştekî giring e. Wekî îlamekê ye, îlama wan hingê, mîdya wan, televîzyon û tişt nebin eve bû. Da çine ser girekê û gazî ken, xelk da kom bît da bejî ka xêr e, çi çêbûye, herin sehkenê ka xeber çi ye. Ew ê çiya biçî çiya, ew ê neşiya da êkî firêke dibijte here bo me bizane ka çi tişt e. Ebû Leheb mamê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam êk ji wana bû ewê çûy. Vêca wextê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam dîtî xelk kom bûy, dest bi axiftina xwe kir, gotî, Eraeytum lew exbertukum inne xeylen bilwadî turîdu en teğîre aleykum efe entum museddiqî? Gotî, Heke ez nike bêjim ewe ji vê şîvê, ji vê nihalê dijminek dê bi ser me de hêt, eskerekê hatî dê bi ser me de hêt, erê hewa bawerî bi min heye an ne? Gotê ma cerrebna aleyke kediben yanî me nedî ke te direw li me kirî heta nîke. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam heta emrê wî bûye 40 sal navê wî Es-Sadiqul Emîn bû. Yê rastgû bû. Xelkî hemiya zanî ev însane yê rastgû ye axiftina direw ji devê wî naderkevî. Hîna Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam wextî gotiye û hemiya şehdeye şehdeyî da ku pêxember yê rastgû ye hîna gotê Fe înnî nedîrun lekum beyne yedey ezabun şedîd. Ekser ew rîsala Xwedê Teala teklîf kirî Pêxember aleyhissalatu vesselam pê gihande qewmê xwe û gotê îna Ebû Lehebî çi gotê tebben leke sairel yewm. Yanî roja te xirya ne te roja me têk da. Xwedê Teala rojê te hemiya têk det. Îna Rabbil Alemîn caba Ebû Lehebî da gotê tebbet yeda Ebî Lehebî we teb ma agna anhu maluhu we ma keseb heta dîmahîka ayetê Ew mewqifek bû ku destpêka îlana de'wê ye ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam îlana de'wa xwe biket. Her husa di wê gavkê de wextê ew axiftin gotî, gotî enqidû enfusekum minen nar yanî hûn hîn hemî xûş agirê cehnemê biparêzin. Û rast e ez ji hewe me. Nêzîktirîn kes bo Pêxember eleyhîsselatu wesselam eyalê wî ye. Îna gotê ya Fatîme yanî îxtiyara Yanî eve nêzîktirîn kes e bo min, kiça min e, Fatîma ye. Ya Fatîme enqîdî nefsekî mînen nar. Tu jî xwe biparêze ji agirî. Yanî heke ez bo kiça xwe neşêm çi bikem, bo mamê xwe ez neşêm çi bikem, bo pismamê xwe ez neşêm çi bikem. Yanî tu vêt herêkê bo xwe biket da xwe ji agirê cehnemê biparêzî. Fe înnî la emlîku lekum minallahi şey'a. Yanî ez neşêm çi tişta bi hewe bikem, bes mucerred axiftineke ez dê gihînime hewe. Divê hîn qesta vê rêkê bikin da ev şêm. Ema heke hîn neyên, ez neşêm çi tişta bikim. Ji ber hindê hewar kire hemya û nimûne bi wan îne ku xwe bû bine mala xwe nêziktirîn kes bû min. Eger îmanê neyînît ez neşêm çi tişta bû bikim. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira yanî îlan bi dewê û aşkirakirina dewê ne emrekê besît e, ne tiştekî bi sanahî ye. Yanî Pêxember eleyhîsselatu wesselam wextê wekirî zivrî ve def Xedîcayê. Îna çi gote Xedîcayê? Dehebe weqtun newmî ya Xedîce. Yanî wextê rehetiyê, wextê xewê, wextê palvedanê xilas. Çiku dizanî wextê dê îlan ket, ew kesê meyla îmanê hebî dê îmanê înît. Ew kesê ji mesalihêt xwe û ji tiştêt xwe tirsît dê dijminatiyê li gel ketin. Yanî dê dijmin vêca bû dê çêbît, dê herbek çêbît, dê şer çêbîtin. Dê nexweşî çêbîtin, dê tengavî çêbîtin û emre jî ji dev Xwedê Teala divêt vê dewê beyan ket, divêt rêka beheştê bo xelkî beyan ket, divêt berê wan bidete wê rêkê ewa xweşiya dinyayê û qiyametê tê de hey. Çi rêkê dîtir nînê ji bilî hindê xelkî hemiya agedar biket û ev agedariya xelkî divê zerîbe jî hebît. Aha ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam heta hingê rêz û qedr û qîmet hebû. Û şinî axiftina Wereqe bnu Newfel tête bîrê, wextê gotiyê, Xwezîka ez genc bam, wextê qewmê te te derê dixît. Yanî zanît wextê tu îlana dewekê key û dînekî key û menhecekî bikey û xelkê te ser rêkeka dî bît, menhecekê dî bîtin, rêkeka dî tê, teb'en dê dijminatî çêbît, dê şer çêbît, dê kuştin çêbît, dê rêgirî çêbin, dê gelek tuhme çêbin. Yanî ya Muhammed xwe hazir ke bo vî tiştî xirekî. Xwe amade bike bo vî tiştî xirekê. Û ji ber hindê Pêxember eleyhisselatu wesselam ew sê sal Xwedê Teala bo pêxemberî û sehabêt pêxemberî evêt ewilî îman pêynay medreseka kamil bû ku evan mirova amade biket ku bişên vî dînî û vê dewê rakin. Ji ber hindê gelê xişk û bira ew dînê geheştiye me hosa bi xoşî û rîniştin û sihbet û dîwana negeheştiye me. Sehaba xweha rêtî, xîna rêtî, yê dihatîne ezabdan, yê dihatîne eşkecendan, hemî di new'êt nexweşî û bela û musîbeta bi serî hatîn heta ev dîne geheştiye me. Vca ji ber hindê dizanî dê dijminêt vî dînî dê yariya bo xwe pêken, Dê dê tuhme tuhma pêxemberî venin direwê û dê muhawele ken muamera bi dijî pêxemberî ken aleyhi salatu vesselam bes pêxember aleyhi salatu vesselam nerawestiya madem emrê îlahî ye û emrê xaliqî ye tivêt emrê Rebbil Alemînî bi cih bihêtin. Ji ber hindê gelê xişk û bira em hemî dersekê ji sîreta pêxemberî werbigrîn. Em hemî mukellefîn. Em hemî mukellefîn evî dînî bigihînne dinyayê xirekê. Çku Xwedê Teala dibêjte pêxemberê me wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Ewan dewrê xwe eda kir. Dewrê min û te yê may ku em berdewamiyê bideynê. Evî dînî, evê de'wê, evî menhecî bigihînne mal û eyalêt xwe, bigihînne mirov û kes û karêt xwe, bigihînne rex û dewrêt xwe û cîranêt xwe. Ew kesêt em binyasîn em vî dînî, vî de'wê bigihînê çku teklîfeka îlahî ye li me hemiya. Çawa li pêxemberî bû û li wan sehaba bû, li min û te jî ye. Çawa ewan nexweşî tehemmul kir heta ev dîne gihandiye dîv xwe de, ez û tu jî mukellef în. Hemî nexweşiyê tu wê tehemmulê bikeyn da bigihînne evê dîv xwe de. Ji ber hindê gelî xişk û bira, geleka fere însan bi vî şiklî sehketê. Û bizanîtin jî, teb'en her tiştek zerîba xwe ya hey. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam zanî ev e. Û ji ber hindê Xwedê Teala, Bo pêxemberî diyar kir ku ev tişte dê pirê dê hêne di rêka wî de. Ji ber hindê Sûretil Kehf de Xwedê Teala dibêjît, Inna cealna ma alel erdî zîneten leha bo çi? Lînebluwekum eyyukum ehsenu amela. Îbtîla e. Dinya dê bîte cihê îmtîhanê û îxtîbarê û îbtîlaê. Inna xelaqnel însane min nutfetin emşacin nebtelîh fecealnahu semî'en basîra. Îbtîla e. Tu wek şexs îhtîmal e mala xwe de dê te hindek new'ê îbtîlaata de hebit. Şexsiyeta xwe de, di nefsa xwe de dê te new'iyeteka îbtîlayê de. Di nav mal û binemala xwe de, di nav wê komelgeha tu tê de jî hemî new'êt îbtîlaya de Xwedê Teala dê de te ber rêka te û dê te de te ber singê te ka tu dê mîniye ser rêkê an ne. Vêca ji ber hindê gelî xişk û bira îbtîla di vê rêkê de tiştekî hetmî ye û pêxemberî dizanî û sehabe têgihiştin ku ev rêke divêt van tişta bikin. Ji ber hindê jî pêxember aleyhî selatû weselam çi got? Huffetil cennetu bil mekarih ve huffetin naru bil şehewat. Rêka biheştê gelek astengê tê de, gelek nexweşiyê tê de, gelek zehmetê tê de. Rêka cehnemê jî şehewat û lezzat in. Bica tu dê bixwe ixtiyar key ka kîş rêkê de dê çî. Kafira wextê dît pêxemberî îlana de'wa xwe kir. Bêdeng neman. Ekser wan jî textîta xwe kir. Çawa pêxember aleyhîsselatu wesselam me got, yanî ji roja ewilî bi textît û tedbîr û tenzîm û hemî tiştê xwe tertîb kiribûn pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Bilmuqabil kafira jî wextê dît pêxemberî îlana de'wa xwe dikir û bû tiştekî elenî û xelk dê pê axivî divêca, ewan jî tertîbatê xwe kirin. Ji ber hindê yekemîn muhawele çi kir? Xelkit wî wî wextî de Eger însanek bê binemal bît, bê kes û kar bît, gelekê bi sanahî ye pête kuştin û te'dayî lê pête kirinê û kes pisyara wî neke, çunku yê bê kes e. Ji ji ber hindê heke hindeka êkiş eşîretê derê xistiba, ew mirov pariyekê bi sanahî bû bo her kesekê bît bikujîtin, talan bike, çi lê biket, kes nîne. Ji ji ber hindê her kesekê ji nav eşîretekê çi bat eşîretekê dî de, ji bajêrekê çi bat bajêrekê de, Digotî hulefa da çît bîte helîfê binemalekê. Yanî da çît xwe êxtet nav binemalekê de baba ez yê li gel hewe. Yanî eku çawa wextê li defme heke hindeka gel hindek binemaleka êzidî meselen têkeliyeka zêde heba da bijin eve bûne birayê dixînê yanî xîna wan lêkî dikevî tu nefsa tiştî digotî helîf da çîtet nav binemalekê de Ew binemal da eve hisê bît wekî kurekî wê binemalê. Eger xîn lê keftiba da deneke kuştin çêbiba ew da hemî pêk ve da mesûl bin. Ne çiyan tinê bijîn. Vêca ji ber hindê yekemîn muhawele kafira kir ku Pêxemberî aleyhî selatu wesselam ji binemala wî dîr bêxin. Ji ber hindê çûne def Ebû Talib. Hemî hewl dan. Heta dîmahîkê çûne def Ebû Talib ev muhawele kir gotê El-Welîd ibn el-Mughîre gotî gotî were ez dê kurê xwe Dê kurekê xwe deyne te, tu jî kurê xwe bi def me. Gotî ev e baştirîn kurê xwe dê bo te hilbijêrîn. Ha, Îmar ibnul Welîd gotî ev e bo te yê yê keşxe ye û yê lawe û yê taze ye, aqlê wî û û û hemî tiştê ema ev e kurê te ye û tu beramberî wî Muhemmedî bide me. Ev e bo te û tu vî bide me. Em dê vî kujîn û eve şîna wî bo te. Got wellahî ma enseftumûnî. Gotî eve ne edl e û ne însaf e. Ez dê kurê xwe deme bi hewe hîn bikujin û hîn kurê xwe bide nef min ez bi hewe bi xudan kem. Gotî wellahî ez kurê xwe heta ev vêca ji ber hindê piştî hingê binemala xwe kom kir Benî Haşim, Benî Ebdilmuttalib û Benî Haşim kom kirin hemî hilfek çêkir ku hemî her kesekê eziyeta pêxemberî biketin eleyhîsselatu wesselam ew dîfaê jê bikin. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam îstîfade ji hindê gelek kir û gelek hewl da. Yanî îlaqetê xwe li gel mamê xwe, gel mamê xwe yê dîtir, li gel kes û karê xwe tundtir û bi quwettir lê biket. Edawet û dijminatî di mabeyna xwe û binemala xwe de neçêkir. Da bine bûyî piştek, heta ser kufrê jî bûn, bes da bûyî bine piştek harîkar bin, çunku heger bêyî wan bît îhtîmal e gelek eziyeta mestir pêxemberî eleyhîsselatu wesselam xwar bû. Li gel hindê, li gel wê piştevaniyê pêxemberî eziyet didît. Yanî wê tesewirê bike pa heke piştevan nebû. Sehke ew mustez'efê di Mekkehê de wekî Bîlalî, wekî Îbn Mes'ûdî, wekî ev ê mirovê di kesê xwe ne di Mekkehê de çend eziyet dît. Yanî Bîlalî di nîveka roj de, di wê germê de, di havê te wê sehrayê de ku tu neşêy avê bidaniye wêrê wê gavkê dê kelî. Ha? Mirov li wêrê dirêj ken û şinî wan bera bidane ser pişta wî. An werî sit ê xiste hefka wî di rojê de, ha, da bes ben gêrîn biçîka biçîk da li nav sîkêt Mekkehê gêrînin. Xebab ibn el-Eref gotî, wextê ez tezîb dam ber dikirine di nav agirî de heta wekî pelalê tan sor bûn û şinî danane ser pişta wî heta ava pişta wî temirî. Evê bê kes û kar hû lê dikirihe. Pêxember eleyhîsselatu wesselam kes û kar jî bû. Eziyeta wî her eziyetê dihate kirinê. Bes eziyeta wî yek kêmtir bû. Yanî xeberê dihatinê, qese dihatinê, gotinê dihatinê û heta wextê hindê gelek ca yanî carekê hate li Welîd ibn Muğîre seh kirê. Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotî çawa hîn tihêlin nivêjê biket beramberî hewa hîn dey nakenê li Ke'bê de. Îna rabû gotê ka filan kesî heywanekê vekuştî herin Îro rîvî ku ew gilê şêwê hemiya bînin, wextê çîte sucdê bixwevêne ser pişta wî. An carekê jî rabû çû berekê mezin rakir gotî dê çim vî berî, hema wextê çîte sucdê dê li serê wî dem bila pê bimrîtin. Na Xwedê Teala bala wî jê vekir. Yanî ev tişte xir bi serê pêxemberî dihatin aleyhî selatu weselam û bi serê sahaba, sahaba jî dihatin ew tişte xir bi serê wan dihatin. Ji ber hindî Pêxember aleyhîssalatu wesselam û sehabêt wî ne di xweşiyê de, di nexweşiyê de bûn. Ji ji ber hindê jî wextê Ebû Cehlî muhawele kirî, qese gotîne, wextê îlana de'wa xwe kirî û û eziyeta wî hatiye kirinê û xeber hatinê û û hinde hinde hindek zerb bi pêxemberî ketin aleyhîssalatu wesselam, mamê wî Hemze hat çi ku dizanî ew ê muhawelê dikin ew hilfa Benî Haşim ku harîkariya pêxemberî pê te kirinê bişkênin, îna Îmam Hemze hat hêşta ser kufrê jî bû hingê bes çuku binema birazayê wî ye û ewan hemiya we'dê day û sûza day ku dîfaê jê bikin îna çû talba Ebû Cehlî û ew tîrevanê dixwe li nav çavê wî dan heta birîndar kirî gotê pa ez jî yê ser dînê wî heke tu zelamî tu jî dê li min zivrînê ve ew bin îna zanî binemala wî nahêlin ku eziyet bigihte pêxemberê aleyhî selatu wesselam. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira geleka fer e însanê bisilman her wextekê tê de bî, her cihekê tê de bîtin hewl bidet îstîfade ji wî waqeî biket, ew tiştê di meselheta wî de we lê biket ku de'we pê pêş kevît. Pêxember eleyhî selatu weselam îstîfade ji wan tişta xireka kir ku bes de'we pêş kevîtin. Wextê gehişte heddekî dît, yanî sehabe tehemula wê eziyetê nakin, wê ezabê nakin. Yanî Ew ê sîretê bixînîtin ya tê de hey hemî ka çend new'êt nexweşiyê û ezabê sehaba dît, iş ev iş Ebû Bekirî dest pê bike, Ebdullah ibn Mes'ûd, Ebû Bekir ewil kes rabû xetîb. Yanî wextê gotî ez dê sibehî çim di nav Mekkehê de gazî kem û de'wa xelkî bo dînê Îslamê kem. Ebû Ebdullahê kurê Mes'ûd gotî ez dê çim Qur'anê di min nav Ke'bê de xînim. Yanî hem ev hemî tişt hatin her de'wa xwe dikir û tehemula ew nexweşî û ezab hemiyê dikir beramberî hindê bes da ev dîne bigihte dinyayê û bigihte xelkê xirekê. Ca ji ber hindê ew nexweşî xir dît heta mecbûr bûn mişext du cara mişext bûn bo Hebeşê. Ew xelkê dihat dev Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam muhawele dikir îmanê pînî. Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam çi digotê? Çi got dîtê di eziyetê de ew bihêtin êke çi gorînê ne ay xîtet mete de bêjtê here nav qewmê xwe de tu bi şê dewê bikewî û berê xelkî bidê û xwe bigire heta Xwedê Teala vî dînî ezîz ket. Heku ezîz ket paşkê qesta me bike. Yanî geleka wextê dihatine dev Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam hindî hindiyê dilovan bû, hindî hindiyê bi rehm bû. Wext ne ew wext bû. Yanî heta Ebû Zer wextê hatiye dev Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam gotê here di nav qewmê xwe de. Îna gotê wellahî ez naçim heta ez di nîveka Mekkehê de ez bo xelkê xirekê diyar nekem ku ez ê bisilman im. Îna çû di nîveka wan de û şehde da. Îna hemî hatin pê werbûn danayê. Îna piştî hingê El Ebbas mamê pêxember gotê hewe xêr e eve ji Benî Xefar e. Ticareta me xir tirêka wan da çî. Eve lepê tewe da pête kuştin yêdî hîn neşên ticaretê bikin. Dê Mekke ji birsa da mirîtin. Hişyarê xwe mişnî ji destê wan xilas kir. Yanî it wê eziyetê heta wextê Pêxember aleyhissalatu vesselam mişext bû jinî Ebû Zer çû qesta Pêxemberî aleyhissalatu vesselam Medînê da kir. Yanî Pêxemberî nediviya kes eziyetê bigihitê û dît wez'ê Mekkehê yê tengav bît roj bû rojê. Îslam hosa hat û Îslam hosa belave bû. Ne bi xweşî û lezzet û hemiya digotê erê wella dê were hema wî gotê ez pêxemberê Xwedê me û hemî hatin qesta wî kir gotê tu hema kes wekî te nîne. Ev e new'ekê muharebê ku eziyeta wan dikir. New'a dî teşwîh bû. Yanî heta dibêjin El-Welîd ibn el-Mughîre hat rojekê gotê va roja hec e nêzîkî wextê hecê ye û hî dibînin Muhemmedî yê çi kirî û xel dê hêtin. Eger herêkê ji me bi keyfa xwe axaftinekê bêjît xel dê zanîtin ew ê rast e em ê xeletî. Divêt em hemî îtîfaqê bikeyn ser tiştekî. Ji axaftin herêkê îqtîrahê xwe gotî ka bêjinê dîn e, sahir e, direwker e, ka çi tiştê ew ê dî bêjîn da da xwe hazir bikeyn bo xelkî. Êna dîmahîkê de yani çîrok geleka dirêj îhtîmala hewa hemiya gelek cara gulê bibîtin. Muhimî dîmahîkê de dibêjtî wellahî wesfekê det yani li gel kufra xwe El-Welîd ibn Mughîre dibêjîtin wellahî inne li qewlihî le helawe. Yani ew axiftin xweşiyek û lezzetek ya tê de ve fî eslihî le irq ve inne fer'ehu le cenat. Yani muhim axiftineka dirêj wesfa Qur'anê diket dibêjî çi tiştî em bêjîn em bêjinê ev e ev e ev e axiftina sahira ye kahina ye çi ser de gotî bes nêzîktirîn tişt bo vî tiştî çiku dibîte sebebê hindê heke êk îman îna ew deyka xwe ew babê xwe ew birayê xwe ew kesûkarê xwe jêk vebin û lêk kevin baştirîn tişt e bêjîne xelkî sihr e xelkî jêk ve dikin heke çi axiftinê ew ji hemiya nêzîktir e ku xelk qenaetê û li gel hindê jî xelkî qenaetê bi hindê neyne ji ber hindê Xwedê Teala وەسفا وی مەوقفی دکەت بژیتن ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. بحث الوليد بن المغيرة يتن الفيريك وشاوى إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس واستكبر ثم قال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر. خدي تعالى قرار دا سأصليه سقف إنسانه أهل جهنمي. يعني أو أبو لهب باشترين نمونة أو أبو لهب أجر ما نبي أف قرآن اجدف خدي تعالى يهاتي خدي تعالى قرار دا هكا أبو لهب الويري يقول با أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. خدي تعالى بيجي تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب. هكا إيمان إينا ناشد جهنمي بس حتى مريجي إيماننا إينا خدي تعالى الفريج در حق الوليد بن المغيرة بيجيتن سأصليه سقر لشيت الجهنمي ده هكا وی با بيان بكت كو پیغمبر و اف قرآن نجد خدي تعالى دا بيجيت أشهد أن لا إله إلا الله أفا من إيماني فدي شو أصليه سقر فأبي إيمانت إني أو قلنا يتوي خرج چن بس دي خدي تعالى زاني اف مروفه دي من سر كفره و دي بردوامية سر كفره خادم خدي تعالى هرزي هشتاد ساخ جي خدي تعالى إعلانا موقف وان کرده بو خلکی دیار بیتن و اوه مصدرین نمونه بومه که دیار ببیتن اف آخفتنا پیغمبری گوتی و اوه خدي تعالى گوتی حق چشک تیدا نینه بجاش بر هندی گلی خشکو برا نوعي دوي يا أزيتها پیغمبری يعني نبس أزيت بجسمي بلكو تشويه هول دا تشويها سمعتها پیغمبر گل هندجي. Wextê xelkê dihat, wekî me gotî nimûna, Ebû Zer hat bisilman bû, Zammad el-Ezderî êkê ji wan a bû evêt hindek new'êt dua bo xwe dikirin. Ew kesê tap dihatinê dînatî new'e dînatiyek heba îlac dikir. Vêca çû dev Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî wela min ê gulê bû elesas bêjin filan kes yê dîn e ka ez da biçim belkî dua lê bikem çê bibîtin. Îna heta çû gehiştiyê mabeynekê sehketê êkê li wêrê yê Qur'anê dixînî tiştekî ecêb dixînîtin. Ne gotî îhtiyam got pirsyar kir gotî ez gotî ez filan kes im û min duayê teyn hindek new'ê dua ez heke li xelkê bixînim şifa Xwedê Teala bo firê diketin. Dê ruxsetê de ye min ez bi gotî baş e bes dê ruxsetê de ye min ez jî bo te baxivim gotî kerem ke îna Pêxember aleyhissalatu vesselam dest pê kir innel hemdelillah nehmeduhu ve nesta'înuhu ve nestagfiruhu dest pê kir wextê Pêxember gel gotî ka careka dî jî bo min bêje sê cara gotî erê çawa bisilman bin gotî husa bisilman gotî şehde bide û ew dî êkser şehde de yani gel wa teşwîha ew ê xelkê dikir Tufeyl ibn Tufeyl ibn Amr el-Dusi her husa el-Huseyn İmran ibn ibn Huseyn evan hemiya û gelekê dîtir li gel wê teşwîhê jî her bisilman bûn û Pêxemberî aleyhissalatu vesselam firêt kirin ku bi zivre never nav qewmê xwe de. Piştî hingê yanî dest pê kir ew hemî bes nebû yanî wextê dît gehişte heddekî fi'len hewla eza te'zîba sehaba da wekî Bîlalî bi serî îna wekî Xebbabî me gotî bi serî îna Pêxember aleyhissalatu vesselam çend cara hewla kuştina wî ya hatiye kirinê ê di Mekkehê de ku eziyetê bi denê di van muhawelata de xireka kirin bes muhawele kir bo hindê ku Pêxemberî aleyhissalatu vesselam we lê bikin destî ji vê dawê berdin bes Pêxemberî berneda. Bo min û te ders e evrûke di van xweşiya de di van rehetiya de Xwedê Teala hemî ni'metê li gel me kirî em destî ji dînê xwe û daweta xwe berdeyn em destî ji vî menhecî berdeyn em destî ji vê Qur'anê berdeyn ev xelkê hind qurbanî dayn heta ev dîne û ev menhece gehiştiye destê me ne wext e em jî wekî pêxemberê xwe tehemulê hemî new'êt nexweşiya bikeyn bes fî sebîl ev dîne bigihîtê ya wel me hatî li van welata gelekê heyn heke îz'acek li metarekê bû bihête kirinê an li cihekî şermiş navê xwe dikir dê navê xwe guhurît bes fî sebîl nexweşî negihinê wextê eyalek hebît nevêt navekê bi sulmanetiyê bidan te ser bes fî sebîl hizra wî ew e subehê heke mezin bît xelkê sehketê dê bêjtê tu yê xerîbî di vî welatî de tu filan tiştî di vî welatî de li metarê dê îz'aca wî hête kirinê li filan erdî wela seyda gelek îz'aca min hête min min jî lasneyê min xwe navê xwe bedel kir min kire filan tişt bes fî sebîl hindê da hindek nexweşiyê nebînîtin pa tu bo pêxemberê me çi dibê aleyhi salatu selam bi wan sehaba çi dibê û me jî divêt ecrê me wekî wan bît me jî divêt milê me bi milê pêxemberî ve bît aleyhi salatu weselam di beheştê de da milê min bi milê wî ve bît milê min bi milê sehaba ve bît divêt min jî exlaqê sehaba hebît min jî tehemula sehaba hebît min jî tezhiye û qurbaniya sehaba hebîtin da bigihme wê menzîletê aha ji ber hindê pêxember aleyhi salatu weselam bêjît eger êkî hewa hindî çiyayekî zêra û xêra biket û ew hindî tijî lepekê xwe biket tu nagihiye xêra wî ji ber çi çunku ew bi wê quwetê dikir bi wê îmanê dikir bi wan bîr û bawera dikir eger ez û tu jî bi wan bîr û bawera bikîn edî gihîne dereca wan bes eger nekeyn aha ji ber hindî gelî xişk û bira sîret ew e ku însan wextê dixînît bo xwe dersa jê wergirî jiyana xwe ya rojane de mifay jê bibînîtin şermêş kesekê nekem wextê wextê nivêja min têt ez nivêja xwe bikem şermêş dersûka xwe neket jinêk wextê dersûka xwe dikete serê xwe û çîte nav sîka da wextê dibîte her gava taetekî û îba şerm nekem di nav xelkî de bêjim ez musulman im şerm nekem bêjim walla ev e mizgeft e û dêşime mizgeftê şerm nekem berê eyalê xwe bideme Qur'anê İslam wisa ye şerm nekem ji cîranê xwe bêjime ez musulman im û muhawelê bikem hewl dem ji hindê bide walla çuku wextê pêxemberî jî hemî new'êt tuhma bû dikirin teşwîha sum'eta wî û bisulmana dikir evrûke jî teşwîha me ya tête kirinê irhabîye terorîst e Daîş e nizar hezar nav bi nav dê bû me hêne der bes ne mena wê ew e dê dînê xwe hêlim ne mena ew e dê de'wa xwe hêlim ne mena wê ew e dê menhecê xwe hêlim divêt pitirtir misir bim çawa sehabêt pêxemberî pitirtir misir bûn çawa Bîlal musteid bû ruha xwe jî bikete qurban ku bes û tehemula hemî new'êt ezabê ke bes tenazilê ji îmanê xwe neket em jî wekî wî bîn da ew ecr û tewab bigihte me. Aha wisa însan tu vê di sîreta pêxemberî de bigihît û dersa jê werbikît kete jiyana xwe ya rojane de. Hîvî û umêdê me ew in Xwedê Teala berê me bide te wê heqiyê wê ronahiyê ewa pêxember pê hatî ew sebr û tehemula pêxember û sehabêt pêxemberî kirî em jî bikeyn ser wê rêkê berdewam bîn. Eqûlu qewlî hada we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم تول أمرنا واحسن خلاصنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.